الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайна, ма хаъара, вайна кеста тӀедогӀуш гӀурба ду, иншааллахӀ. ТӀаккха оцу гӀурбана цхьадолу ахькамаш билгалдохуш, шайх Ӏусайминас, рахьимахуллахӀ, яздина долуш долу жайна ду вай доьшуш дерг. الرسالة في أحكام الأضحية, гӀурбан ахькамаш билгалдохуш яздина рисалат ду хӀара. ХӀара шен шархь санна яздина ду. Делахь а шархь санна хӀара деша ваьлча, хӀара дехо хир долу дера, кхуьнан основной текст, бухехь йолуш йолу текст оьшур ю вай, иншааллахӀ, оьшучу меттигехь цхьацца кху тӀехь яздина долуш долу шархь билгалдеш. ТӀаккха дуьххьарлерниг ал-удхьия, гӀурба, цуьнан шарӀехь йолуш йолу определение, таӀриф олу цунах. Иза ду: الأضحية ما يذبح من بهيمة الأنعام أيام عيد الأضحى. ГӀурба иза хьайбанашах деш долуш долу гӀурба ду, дуьсуш долу хьайба ду иза. أيام عيد الأضحى, Ӏийдан деношкахь, بسببه, и Ӏийд хилар бахьана долуш. تقربا إلى الله عز وجل, Далла герга ваха, АллахӀан герга ваха ният долуш. وهي سنة مؤكدة, иза чӀагӀдина долуш долу суннат ду иза. دل عليها كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. И чӀагӀдина суннат хилар тӀенисвеш ду Дала доссийна долуш долу Къуръан, цу чохь даьхкина долуш долу аяташ цу хьокъехь. Иштта пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта Ӏеламнехан хилла болуш болу барт цу тӀехь. وذهب بعض أهل العلم إلى وجوبها وهو مذهب أبي حنيفة رحمة الله عليه. Цхьаболу Ӏеламнаха иза важиб ду аьлла, парз ду иза аьлла. Царах ву Абу Хьанифат, цуьнан мазхӀаб, АллахӀ къинхетам бойла цунах. ورواية عن الإمام أحمد رحمه الله, иштта имам Ахьмадера цу хьокъехь деана цхьа дош ду. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه, Шайхул-Исламс цу хьокъехь, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо аьлла: والأظهر, цигахь билгал долуш дерг, я къеган дерг, وجوبها, иза важиб хилар ду, бах цо. فإنها من أعظم شعائر الإسلام, хӀунда иза яккхийчу бусалба дин билгалонашах ду иза, ислам билгалонашах ду иза. وهي من ملة إبراهيم الذي أمرنا باتباع ملته. Иза дона пайхамар ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан миллатах ду, вайна тӀаккха Дала цунна тӀаьхьа даза аьлла. وقد جاءت الأحاديث بالأمر بها, иштта дона и де аьлла амар деш хьадисаш даьхкина, ونفاة الوجوب ليس معهم نص. ТӀаккха иза важиб дац бохучаьргахь, цаьргахь цу хьокъехь цхьа а текст а яц, бах цо. АллахӀ къинхетам бойла цунах. Делахь а дона, шайх Ӏусаймин ша ма-аллара, Ӏеламнехан барт сецциг хӀун ду, дукхах болчу Ӏеламнаха аьллиг хӀун ду дона иза, чӀагӀдина долуш долу суннат ду, амма важиб дац иза дона. Цундуьхьа дона иза важиб ца хилар долуш долу дош, иза нийсох долуш долу дош ду, бах шайх Ӏусайминс, рахьимахуллахӀ. وذبح الأضحية أفضل من الصدقة بثمنها. Ша и гӀурба дар гӀоле ду оцу гӀурбан юьсуш йолчу хӀуманах, хӀуман мах ахь сагӀана лучул а, масалан, бежан эццал долуш долу ахча, я уьстагӀ эццал болуш долу ахча, иза сагӀана лучул а, ша и гӀурба дар, и бежан е юьсуш, я и уьстагӀ бе буьсуш, я эмкал елахь, эмкал юьсуш, я декъа воьдуш велахь, я декъа а воьдуш, и гӀурба дар дона, иза дезох ду, гӀоле ду. Цунах догӀуш долу ахча иза дона, сагӀана лучул а. لأن النبي صلى الله عليه وسلم, ضحى ولم يتصدق بثمن الأضحية. ХӀунда пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо ша гӀурба дина, эцу гӀурбанах цуьнан мах сагӀина ца белла цо. حتى في عام المجاعة التي أصابت الناس, чӀогӀа мацалла еанчу шарахь а, нахе чӀогӀа мацалла хӀоьттинчу шерашкахь, шарахь а, цуьнан мах сагӀина ца луш дона ша и гӀурба дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьа и гӀурба дар дезох ду цуьнан мах сагӀина лучул а. والأصل في مشروعية الأضحية أن تكون عن الحي. ТӀаккха шен бухехь, в основе, оьрсийн маттахь аьлча, и гӀурба дийна волчо дар ду. لأن هذا هو الذي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه عليه. Оцу тӀехь хилла ву ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан асхьабаш цу тӀехь хилла бу. أما الأضحية عن الميت فتكون على ثلاثة وجوه. Амма веллачунна тӀера деш долуш долу гӀурба иза кхаа тайпана ду. أحدها, царах хьалхарниг, أن تكون تبعا للحي. Уггар хьалхарниг, гӀурба деш ву цхьаъ, цо и веллиг ният царна чулоцу-кх. كما لو ضحى عن أهل بيته ونوى بها الأحياء والأموات. Масалан, вай хӀинца ма-аллара, шена, шен доьзална, шеца тхов кӀелахь Ӏаш болу. Царна тӀера гӀурба деш ву цхьаъ, тӀаккха шен веллиг дон юкъалоцу цо, да, нана. Иштта веллиг чулоцу цо ният царна. Иштта. فهذه ربما يكون الأصل فيها تضحية النبي صلى الله عليه وسلم. Цуьнан бух дон хила тарло иштта, пайхамар динарг иштта ду аьлла аьтто бу вай. Цо гӀурба дечу хенахь шена тӀера, шен чуьрчарна тӀера дина цо. فإن منهم من كان ميتا, тӀаккха царах цхьаберш белла хилла дона, уьш дона юкъалаьцна хила тарло, иштта дона хила аьтто бу цуьнан. الثاني, шолгӀаниг, хӀокху дуьххьарлерчунах вайна ала лууш дерг хӀун ду, нагахь санна цхьаъ гӀурба деш ву, масалан, цо боху, шен велла да ву, я велла нана ю, елла нана ю, дона, уьш ният царна чулаца аьтто буй шен, или велла доьзалхо ву, я елла хӀусамнана ю, я хӀусамден велла цӀийнда ву. Иза дона ниятаца юкъалаца аьтто буй, дона, бу, иншааллахӀ. Мегаш ду иза дона. ШолгӀаниг, أن يضحي عن الميت استقلالا تبرعا. ШолгӀаниг, оцу веллачун хьокъехь къаьсттина цунна шена гӀурба дар. فقد قال فقهاء الحنابلة, имам Ахьмад мазхӀабехь болуш болчу Ӏеламнаха аьлла: أي قربة فعلها وجعل ثوابها لمسلم نفعه ذلك. Муьлхха а дона, Далла герга вахар долуш долу хӀума да дина, цуьнан ял оцу веллачунна дона, цо елча, цуьнан мела белча, نفعه ذلك, цунна цо пайда бо аьлла цара. والأضحية من القرب. ТӀаккха гӀурба а дона, Далла герга вахар ду. Цул совнаха даккхий Далла герга вахарх ду, доккха Ӏибадат ду иза дона. ТӀаккха магадо цара иза дона. Къаьсттина веллачунна, цунна шена цунна гӀурба дар. بل نصوا على خصوص الأضحية عن الميت. ТӀаккха цара къаьсттина и хилар, и дика Ӏибадат хилар цунна тӀера, веллачунна тӀера, цунна ял ялар, и дика хилар билгалдина цара. لكن من الخطأ ما يفعله كثير من الناس. Делахь а, боху шайхас, шайх Ӏутайминас, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, гӀалатах хӀун ду наха лелош долу? يضحون عن أمواتهم تبرعا ويتركون أنفسهم وأهليهم الأحياء. Веллачунна гӀурба а дой, шена, шен дийна болу шен доьзална тӀера гӀурба ца дешхьара, иза гӀалат ду, боху цо. حتى ظن كثير من العامة أن الأضحية من خصائص الأموات. Эцу хӀумано хӀун дина, цунах хӀун хуьлу, дуккхачарна и гӀурба дар веллачунна тӀера деш ду аьлла хеташ Оцу хьоле тӀедаьлла-кх иза боху цо. وأشد خطرا من ذلك ما يضحى به, кхин а доккха гӀалат хӀун ду? عن الميت أول سنة في موته. Веллачунна тӀера, и велла дуьххьарлечу шарахь цунна тӀера деш лелош долу гӀурба ду. ويسمونها أضحية الحفرة. Веллачун гӀурба ду хӀара аьлла, наха цӀе тиллина лелош долу гӀурба. ويرون أنه لا يشرك معه أحد بثوابها. ТӀаккха царна деккъа цунна дан дезаш гӀурба ду иза. Цу тӀехь оцу гӀурбанах хуьлуш йолчу йолана цхьа а кхин юкъавалор доцуш аьлла хеташ, леладеш долу. Шена тӀера а ца до цо и гӀурба, масалан, шена тӀера а дина и веллиг ният ца ни цо, и чулаьцчахьана цунна а цунах, иншааллахӀ, ял ю. Иштта а ца деш, оцу веллачунна тӀера гӀурба а дина, ша Ӏад витар, шен доьзал Ӏад битар, иза кхин а доккха долуш долу гӀалат ду. فإن هذا من البدع التي لا أصل لها. Боккъала а догӀна, иза динна тӀетоьхна долуш долу хӀума ду, иза бидӀаташах ду, иза цхьа а шен бух боцуш. И санна долуш долу хӀума а догӀна, Къуръано, суннато цхьа а билгалдина доцуш догӀна, наха шаьш юкъадаьккхина лелош долуш долу хӀума. КхозлагӀниг, الثالث أن يضحى عن الميت بموجب وصيته تنفيذا لها. КхозлагӀниг иза веллачунна тӀера гӀурба дар ду, цо дина долуш долу весет кхочушдеш, и весет чекхдоккхуш. وتنفذ حسب وصيته بدون زيادة ولا نقص. ТӀаккха догӀна цо иштта шена тӀера гӀурба де аьлла догӀна цо дина весет делахь, цо весет ма-дарра догӀна, чекхдоккхур ду, весет кхочушдийр ду-кх иза, я тӀетохар доцуш, я тӀера дӀадаккхар доцуш, ишттаниг мегаш ду иза. Масалан, веллачо догӀна весет дина бухавоьссучуьнга догӀна шена тӀера гӀурбане ша ца валахь, масалан, гӀурбан батте ша ца валахь, шена тӀера гӀурба дарца весет до ша хьоьга догӀна аьлла цо весет дина догӀна. ТӀаккха цуьнан весет кхочушдеш дан мегар ду иза, дийр ду иза догӀна. ТӀаккха цо цу гӀуллакхана дитина ахча делахь, масалан, важиб хила тӀедужу иза догӀна. Кхочушдийр ду и весет догӀна. Иштта ду гӀурба аслехь, шен бухехь, в основе догӀна иза дийначо шена тӀера дар ду. ТӀаккха шена, шен чохь болчарна, шен доьзална тӀера. ТӀаккха ният ца ни догӀна цо шен велло гергара стаг догӀна, да я нана, я доьзалхо, я хӀусамнана, муха делахь догӀна, уьш цо чулацарх цхьа а галдаьлла хӀума дац. ШолгӀаниг, къаьстина шен веллачунна тӀера гӀурба дар ду, иза а догӀна Ӏеламнаха вай ма-аллара догӀна, дан магадо. Амма ша вита а вуьтуш дийр дац иза, ша шен доьзал буьтуш дийр дац иза догӀна. Иза а мегаш ду. КхозлагӀниг къаьстина веллачунна тӀера дан, цо дина, цуьнан весет делахь, цуьнан весет кхочушдеш. Иза а мегаш ду, иншааллахӀ. ТӀаккха гӀурбан хьокъехь вай дуьххьарлера къамел дара, иншааллахӀ, кхул тӀаьхьа догӀуш долчу къамелехь, وقت الأضحية, и гӀурба маца деш ду, цуьнан хан билгалъеш хир ду вай кхул тӀаьхьа догӀуш долу къамел, иншааллахӀу таӀала. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.